Rimchaksoa sakantikon Mongolbar pringni A·chik koborona. Da·al December-ni 20 tarik, 2022 Mongolbar pring, sakantinan pring nam. Da·alo na·simangna adita A·chik a·songni aro dingtang dingtang koborrangko ra·baaha. Da·o koborko joljol knatime ra·angskana. Da·o skanggipa koborko joljol knatime ra·angna. Meghalaya a·dokni gitalgipa Chief Minister Bharatiya Janata Party-oni ong·gen ine Sonibar salo Assamni BJP-na ku·attimgiparangni Rupam Goswami akangangaha. Sonibar attamchibaro BJP-ni tom·bimonganio North Garo Hills-ni Ajani Resubelpara Jonggla Kalchakramo ong·atanio ia kattarangko agananiko dakangskaha. Ma·mongo BJP dolsa sorkariko chalaengani gimin Meghalaya a·dokoba BJP dolonin re·bagenchim ong·osan namroro silrorani scheme-rangde na·simangona joljol re·bagen. Manderangni neng·nikanirangko chagrongengmiting somairangoba Prime Minister Narendra Modi-ni dilanichi BJP dol mangmangsan dakchakanirangko on·enga ine agananiko dakangskaha. Na·simangoni namroro silroraniko ra·bana ma·mong sorkarini pilak kamrangkon ka·enga, uni gimin indakgipa namgnirangko man·na sikgenchim ong·ode na·simang BJP-ko seokna nangenga ineba Goswami agananiko dakangskaha. Batanggimin jagittamni gisepo ua baditaba chang MLA ba Meghalaya a·dokni dingtang dingtang biaprangoniko wenbaha aro a·dokni bang·a biaprangon rama jal·angrangni namgijaniko nikna gita man·aha ineba BJP-ni dilgipa Meghalaya a·dokni dilgiparangko aro Meghalayani obostarangko nike matnanganiko aganangskaha. Kilometer 30-ni ramakon konta 2-ni songrena nangengani indide iara mai dakgipa namroro silrorani ong·engskaha ineba sing·doaniko dakangskaha. BJP-chi dilenggipa chingni Assam a·dok baksa tosusaon niate niode Assamode salantiani gita dake rama jal·angrangko taridapengani gimin, uni gimin indakgipa namroro silroranirangko kamrangko nikna sikenga ong·ode chingko seoke ba BJP-ko seoke nibo ineba ra·bianiko agananiko dakangskaha. Ia chang assembly election-o BJP chegipa ong·e gital sorkariko rikgen ineba ua an·tangni ka·dongsoenganiko BJP-ni party-ni ba BJP dolko seoken ong·genchim ong·a ong·ode Meghalaya a·dokba dingtanganiko ra·bana man·gen ineba agananiko aro talataniko dakangskaha. Da·o joljol minggipin koborko knatime ra·angskana. Meghalaya a·dokni Skotong Shillong songjinmako Salgro Salaram jolo bida budi on·chakram biap dakna man·a gita pilak nanga dakchakanirangko on·china gita a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma a·songni Prime Minister Narendra Modi-ko didianiko on·angskaha. Shillong songjinmani Polo Ground-o North East Council-ni bilsi 50-gipaniko manianio bakko ra·e jinmana aganprangmitingo somaio a·dokni Chief Minister iani bidingo a·songni Prime Minister-ko didianiko dakangskaha. Ia tom·anio a·songni Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah aro ma·mong sorkarini gipin dilgiparangba dongpae bakko ra·angtokaha. Meghalaya a·dokni namroro silroraniko ra·bana angni sorkari kamrangko ka·engon Shillong songjinmao Salgro Salaram a·doko bida budi on·chakram biap gita dakna man·a gita anga nang·ni dakchakanirangko on·chinaba nangnikenga ine mol·molenga ine Sangma agananiko tom·anio dakangskaha. Iani bidingo a·dok sorkari New Shillong Township-o Administrative City-ko rike pilak sorkari office-rangko aro bida budi on·chakram biaprangko, kal·chakram biaprangko aro manderangni donchakani biaprangkoba donna miksongenga ine Chief Minister parakataha. Ian Shillong songjinmani apchangket ong·aniko olgrikatna aro Shillong songjinmako nitoataniko man·piltaina dakchakani ong·gen ineba ua aganangaha. Khasi aro Garo ku·sikrangko Indian Constitution-ni Eighth Schedule-o napachina gitaba ia tom·anio ua cholko ra·e a·songni Prime Minister-ko tom·anio mol·molaniko Batanggimin bilsi 5-ni gisepo Meghalaya a·dokba nambate kamko ka·enggipa dambonga a·dokrangoni damsa ong·aha ine janabatengon digital governance-ko dingtanganiko ra·baaniko aro rural tourist-ko namdapatanina Meghalaya a·dokna United Nation-ni gita upatiko on·aha ineba Chief Minister parakaniko dakangskaha. Da·al pringni koborrangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia channel-oniko salantian koborrangko nisonaba niksona gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela aro sakantinan pringnam.